Il était une fois, dans l'immensité de l'océan, un royaume merveilleux où l'eau était aussi bleue que le ciel et aussi claire que du cristal. Ce royaume était rempli de poissons colorés qui nageaient joyeusement entre des coraux scintillants. Au fond de cette mer vivante se dressait un magnifique château fait de corail et de coquillages brillants. Le roi de ce château avait 6 filles, toutes des princesses sirènes. Mais la plus jeune était particulièrement spéciale. Sa peau était douce comme un pétale de rose, ses yeux bleus profonds comme l'océan, et sa queue de poisson brillait comme de l'argent sous le soleil. Les petites sirènes s'amusaient joyeusement dans le château. Des fleurs vivantes poussaient sur les murs, et chaque fois qu'elles ouvraient les fenêtres, les poissons entraient dans les pièces comme des oiseaux. Devant le château se trouvait un jardin magique. Des arbres aux couleurs vives, des fruits brillants comme de l'or et des fleurs qui dansaient au vent. Chaque princesse avait son propre coin de jardin. La plus jeune avait créé un cercle de fleurs rouges rond comme un soleil éclatant. Cette princesse avait toujours été fascinée par le monde des humains. Elle adorait écouter sa grand-mère lui raconter des histoires sur la terre et poser 1000 questions. Comment sont les fleurs sur terre? Les forêts sont-elles vraiment vertes? Comment les poissons chantent-ils sur les arbres? Elle ignorait encore que ce n'étaient pas des poissons, mais bien des oiseaux. La grand-mère lui promit qu'à ses 15 ans, elle pourrait enfin monter à la surface et découvrir le monde des humains. La petite sirène attendait ce jour avec impatience, chaque année passant comme une éternité. Et quand ses sœurs eurent leur tour, elles revinrent avec des récits fascinants. Des villes illuminées la nuit, des couchers de soleil splendides, des montagnes de glace flottantes. Mais la plus jeune attendait encore. Le grand jour arriva enfin. La petite sirène monta à la surface et, émerveillée, découvrit un monde d'une beauté éclatante. Un grand navire décoré de lumières colorées, de la musique joyeuse et, au centre de tout, un prince aux cheveux noirs dont la prestance fit battre le cœur. Mais une terrible tempête se leva soudainement, faisant tanguer le navire. Le prince tomba à l'eau. Sans hésiter, la petite sirène plongea et nagea à toute vitesse à travers les vagues déchaînées. Elle sauva le prince et le déposa sur une plage près d'un village charmant. Elle s'éloigna alors, le cœur lourd, sachant qu'elle venait de tomber amoureuse. Elle rêvait de devenir humaine pour pouvoir le retrouver, pour vivre près de lui. Mais un obstacle se dressait devant elle. Elle n'était pas humaine, et son seul espoir de le rejoindre résidait dans un terrible sacrifice. Elle se rendit donc dans les eaux sombres, là où vivait la sorcière des mers. La sorcière, d'un air sinistre, lui proposa un marché cruel. Elle pourrait obtenir des jambes, mais chaque pas serait comme marcher sur des lames de couteau. De plus, elle perdrait sa voix, et si le prince épousait une autre, elle se transformerait en écume de mer. Sans hésiter, la sirène accepta, prête à tout pour être près de celui qu'elle aimait. Transformée en humaine, elle arriva au château du prince. Sa beauté était fascinante, mais elle ne pouvait plus parler. Le prince, ébloui par son apparence, l'accueillit gentiment, mais il la voyait seulement comme une amie. Il la traitait avec bienveillance, mais son cœur ne battait pas pour elle. Chaque jour, la petite sirène souffrait en silence, ses pieds martyrisés par les souffrances de la transformation. Puis, un jour, le prince annonça qu'il allait épouser une princesse d'un royaume voisin. La petite sirène sentit le sol se dérober sous ses pieds. Si le prince se mariait avec une autre, elle serait condamnée à disparaître en écume. Le lendemain, le navire accosta dans le port animé de la capitale du royaume voisin. La ville tout entière vibrait au rythme des fêtes et des célébrations. Mais la princesse tant attendue, promise au prince,
n'était pas encore arrivé. La petite sirène, pleine de curiosité et de tristesse mêlée, attendait avec appréhension le moment de voir cette jeune femme qui avait conquis le cœur du prince. Lorsque la princesse fit enfin son entrée, la petite sirène fut frappée par sa beauté éblouissante. Une silhouette gracieuse, une peau d'une éclatante pureté et de grands yeux noirs qui semblaient capables de captiver quiconque croisait leurs regards. Dès que le prince vit la princesse, son visage s'illumina de joie. « C'est toi !» s'écria-t-il dans un éclat d'émotion. « C'est toi qui m'as sauvé la vie sur cette côte !» Il s'approcha d'elle et, sans hésiter, la serra tendrement dans ses bras. La princesse, les joues légèrement empourprées, baissa les yeux en souriant timidement. Le prince se tourna alors vers la petite sirène, les yeux pleins de gratitude. « Mon bonheur est complet, tu seras toujours à mes côtés pour le partager, toi qui m'as tant donné. » La petite sirène, le cœur lourd et la gorge nouée, se força à sourire. Elle savait que le jour où celui qu'elle aimait s'unirait à une autre, sa propre vie s'éteindrait et elle disparaîtrait en écume. Le jour du mariage arriva. Le prince et la princesse, main dans la main, s'agenouillèrent pour recevoir la bénédiction solennelle. Le soir venu, les festivités atteignirent leur apogée. Les jeunes époux montèrent à bord d'un grand navire décoré de tentures royales en or et en pourpre. Au centre du pont, une tente somptueuse avait été érigée, abritant un lit de repos digne d'un conte de fées. Lorsque le navire largua les amarres, les voiles gonflées par la brise, la mer scintillait sous les étoiles comme un miroir. Alors que la nuit avançait, des lanternes de toutes les couleurs furent allumées, inondant le navire d'une lumière féerique. Les marins, emportés par l'euphorie générale, se mirent à danser sur le pont. La petite sirène, bien qu'accablée, se joignit à eux, légère et gracieuse comme un souffle de vent. Elle dansait pour le prince, pour celui qu'elle avait tout sacrifié, sa voix, sa famille et même son avenir. Quand la fête s'apaisa enfin, les jeunes mariés se retirèrent dans leur tente royale. Le silence retomba sur le navire, à peine troublé par le bruit des vagues. Seul le pilote restait éveillé, veillant au gouvernail. Ses sœurs, voyant sa détresse, lui apportèrent un poignard enchanté donné par la sorcière. Si la petite sirène tuait le prince avec cette arme, elle pourrait redevenir une sirène et échapper à son funeste destin. Mais son amour pour lui était trop pur, trop désintéressé. Incapable de lui faire du mal, elle choisit de s'abandonner à son sort. Pourtant, son sacrifice ne passa pas inaperçu. Les esprits de l'air, touchés par la noblesse de son acte, la recueillirent et lui offrirent une nouvelle chance. Et ainsi, la petite sirène s'envola, légère comme le vent, portant en elle l'espoir d'une éternité méritée et la promesse d'un avenir radieux.